Sangrosalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahani yak romwi Madhupur Higher Secondary School nokni kwtal building nok doglam phiyogwi rwjakkha. Manjakha Sipahijolani DM, District Police Superintendent, Education Department ni Director tei rwngnokni rwngphwrwngnairok. Madhupur HSC স্কুলের প্রদীপের প্রজ্বলিত দীপশিখা উদ্ভাসিত করবে আমাদের। Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, rwngphwrwngnairokni quality no improve khlaijaknani bagwi training khlai rwjakha. Swchhatani bisingtwi rwngphwrwngnairokno requirement khlaijakha hwnwi dalbidal rwngnogo smart classroom khlaijaknani bagwi dalbidal samung bwtang naharjaknani bagwi meeting bo khlaijakha hwnwi. Abono karwi bo sakha, 2025 bisio Bidya Jyoti ni bisingo khopjak rwngnokni rwngswrwngnairok kaham result khlaikha hwnwi. Borokni bagwi nangmani kaham phwrwngmung rwnani bagwi bo sajakha, tamoni hwnmale tabukni rwngswrwngnairokno phainai salni thinang hwnwi. Borok tabuk kaham swrwngmung mankha hwnkeno phainai salo bo kahamno wngnai hwnwi. A student rokni bisingono keboba wngnai doctor, engineers, IAS, IPS, lawyer no khobwi teibo juda juda beramo swkangwi thangnai hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. আমাদের ত্রিপুরা সরকার, আমরা চাইছি সব জায়গায় যেন উন্নয়ন হয়। আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি বারবার উনি যে বিষয়ের উপর জোর দেন যে উন্নয়ন ছাড়া কিচ্ছু হবে না, মানুষের সার্বিক উন্নয়ন খুবই প্রয়োজন। আমাদের দেশ স্বাধীন হওয়ার পর দেখা গেল কোনো জায়গায় সেই রকম কিন্তু উন্নয়ন হয়নি। সেই জায়গায় মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যখন 2014-তে প্রধানমন্ত্রী দায়িত্ব নেন, একটা ভারতবর্ষকে একটা উন্নত জায়গায় উনি প্রতিষ্ঠিত করেছেন। উনি বারবার বলেছেন যে দেশের শেষ প্রান্তে যারা এখনো উন্নয়নের ছোঁয়া দেখেনি, তাদের কাছে উন্নয়নের ছোঁয়া পৌঁছাতে হবে। এবং যেদিন এই লাস্ট মাইলের ব্যক্তিদের কাছে উন্নয়ন পৌঁছে যাবে এবং উন্নত থেকে উন্নততর করা যাবে, তবেই রাজ্য এবং দেশ উন্নয়ন হবে। আজকে আমরা জানি যে শিক্ষা আমাদের একটা বিশেষ একটা স্থান। আমাদের রাজ্য সরকার এবং কেন্দ্র সরকার তার উপর বিশেষ ধ্যান দিয়েছে। আজকে শুধু মধুপুরে এখানে নতুন যে বিল্ডিংয়ের উদ্বোধন আমরা করলাম তা নয়, প্রতিদিন আমরা বিভিন্ন জায়গায় ইনফ্রাস্ট্রাকচার ডেভেলপমেন্ট করছি এবং সেখানের যারা স্টুডেন্টরা আছে, স্টুডেন্টদের যাতে সুযোগ সুবিধা বিস্তারিত করা যায়, সেই বিষয়গুলো আমরা ধ্যান দিয়েছি এবং শিক্ষণ প্রণালীর উপরও আমরা জোর দিয়েছি। কারণ স্টুডেন্টরা হচ্ছে মাটির পুতুল, তাদেরকে যেভাবে গড়ে তুলবে, সেইভাবেই তারা গড়ে উঠবে। Abo hai kheno Madhupur Higher Secondary rwngnok kwtal building snammani bagwi 1 crore 66 lakh rang swbaijakha. A kwtal building o kaisini room tongo hwnwi. Aboni bisingo tongo kaisa library, principal's office, classrooms, additional classroom, kaibrwi science department ni separate rooms, kaisa lab tei computer room. Asalni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwi bo manjakha Sipahijala DM, District Police Superintendent, Education Department Director tei rwngnokni rwngphwrwngnairok. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.